okay man. Sa ginaray po, ako ang sa inyong lingkod. Mardila, dahil iba, sadit sana. Pero tiyan, welcome po sa iyong programa. And I hope na yung iba, nakaboto na. Ay si iba na ipa nakakaboto. Magaluwas po kita, ginaray, at sinipayos ko pong nasa buot. Mga kursunada, tangani po na makapili kita. Kan mga leader na dapat niya itong maging kaibanan sa maabot na tulo hanggang 6 na taon. Sa mga kababayan niya ito, ini po ang programa, Decision Bicol 2022 Special Broadcast para po kabayan tayo sa mga botante muna na pagkaaga. So duman sa mga kababayan niya ito, good morning sa mga miyembro Tawan Kan Bureau of Fire Protection. Sa Badagos Punida Pagantabay, nagtabang sinda para duman sa pag-monitor kan mga temperature kan mga kababayan nato na naglalahog sa kada polling places, buti po polling centers. And siyempre sa mga kapulisan sa Badagos sa pagmantinir kan pasiorten na ngunyan mantinido pa man pong ariglado sa mga presinto dito sa tuya pong area of responsibility. So sa mga kababayan nga to, sa Giraray, good morning po. Technical sir, kapwede dyan si Ronald Baldo. Siyempre ang tropa, ang mga volunteers, kan Decision People 2022. At yung mga pagribang mga Megaforce Patrol Reporters, nagkakalat po yan. Tama iba-ibang parte, tigi po sa probinsya Canalbay. Tagani na may paabot ang mga sitwasyon. So, nag-iinit na po ang panahon and may nagkapirang area dyan sa mga lugar na mga presintong barantado ng linyada kaninit. Linyada, mainit po. So, yan ang magiging problema. Ngayon ang suminaldang na po ang aldaw. So, magpasiguro lang at ikuha ni mga water station na pinag-officer nagkapir ang mga fraternity groups at sinaniba pa ang mga nag-volunteer para makatabang sa proseso ini ngunyan ang aldaw. Dapat po, mabalik kita. Madali na. Mga 200 meters yaw na po kita sa base. Mabalik po ako, total sa naman makalisang ka rin. Sa tuya pong programa, pasakat na po ako sa tuya pong booth. And sa pagkataon po na ini, ang pudanta, ang mga pag-iribat ali po dyan sa Luwas, this time si Luwins po sa Parsena. Luwins, good morning, Mr. Mins. Yes. Maray na aga sa mga paraan tabay. Location kan DC News niya ang digdita partner mar sa Gugon Central School na kung kain
ribo-ribong mga residente kan Barangay Gugun, Buda Barangay Cruzada ang pinagsaro sa 10 cluster precinct na nagpupuruto sa mga oras na ini. Sa pakikipag-ulay ka na DCGB News kay Education Program Supervisor at DepEd Election Support Officer Sir Raul Binjan, okay man ang naging daloy kan pagpapasiriring kan mga botante sa lugar. Nangugon nga to tabi Badurmar sa tuyang pakikipag-ulay kay Sir Raul Benjan may kinaraman sa update man digdi sa Gugun Central School na kung saan pinagsaro ang duwang barangay na saro sa mga konsiderableng vote-rich barangays. So far po, sa Gugun Central School may 10 then cluster precinct. Un po kan alas 6, dahil man lamang po paki nag-aberiyang machine, as in, ang mga tao disiplinado. May mga problema man na din ako kaapuan ang mga ngaraninda, pero nasusolusyonan po takong minsan, igwa po na mga ngaran nakabalyo sa ibang cluster precinct, pero so iba talagang day talaga na po pa-refer sa muya, duman sa Comelec. And ang advice ng Comelec, pag nakabuto po na 2018, 2019, dahil na po talaga itong nasa listahan. Pero ang chance ninda, kung nakabuto pa silang 2019, baka po na misplace, buda nalipat sa ibang cluster precinct, kung di talaga po makukuama naman po sa Comelec, purawang may oras pa. With regards to the flow, as of now po, dahil pa kami nakaka-encounter ng problema sa mga polling places and matuninong ang daloy kang pagburutuhan. Doon na pano-pano po ang holding out area, pero saludo ako sa mga tawong taga-Gugun as in taga-Kursada may disiplina po sinda. Iba ko sinda sumareklamo, da sinda nagpaparademan kung basta sa oras na mabuto sinda pag nakapila, sinda naman po ang pinatawan key chance na makakaskan akang sa inang mga votes. Samantala, aram na kan mga tao na pag may senior citizen na nag-abot, sinda muna po ang tatawang priority na nasasabutan po ito kung kubos na nagharalat ng mga botante. Opo sir, so sa mga nag-positive po sa COVID or mga nagralangkaw sa temperatura, kumusta pong monitoring kadigi? Duman sinda sa isolation area, nasa may gate lang kang eskwelahan. Sinda po tatawan kitsansa na makapagbuto if in case na day magbaba ang sa indang temperatura anuman sa halabig na oras, tatawan na po sinda kang kang voting paraphernalia para makakaskan votes. I-assist po iyan kan mga electoral boards. Sige po, mga nagkapiraman po ini sir na Tulo na po. So saro po na di sumayo, suduwa po naglangkaw po so temperatura. Pero po si-serve na sindangon yan, atama na tanganing makapagbuto po sila. Opo, sa mga PDLs tabi sir, sa ibang presinto kaya sir, sa ibang eskwelahan igwanin mga PDLs. Tigdi po, igwa po digdi ni PDL. Igwa po kaming na pig-expect na kukuhaon digdi sa mga election paraphernalias, itinauko po sa inda sa mga secrecy envelopes para po i-deliver naman sa sa jail. So mga mga election paraphernalia, as in ito po i-assist man either non-prel, bastang may ma-assist po sa inda na maduman po sa city jail, then arong man garay ang pagbalik po ka ito kan mga sa indang voting paraphernalia. Opo sir, gurano po sir nakakatabang ang NAMFREL boda PPCR bitabi sa pagmamanihar tabi kay ning eleksyon? Nakakatabang po lalo na po sa pag-locate kasi ng mga present. Buda po, sinda po nag-assist talaga na dahil kami nagayo na problema kung mapapasain sinda, tadyang pasa na po sa gate, kita na sinda ki mga gare-resinda kung sa insinda, and nagtatabang po sinda pag-check ang temperature na dahil na nagigibo as mga deso as in mga support staff kang electoral board. Nakula umpong tabang ninda sa samuya. Ta sinda po dahil lamang sinda nga nag-interrogate, kundi talagang tabang po sinda kan pagburutuhan na nakapasilitate kang flow kang kang ining election na ini.
Sige po sir, last question po. Kumbaga, mensahe na lang po sa mga maboroto tabing mga nasa sakupang barangay po Kansendong Presinto Digdi sa Gugon Central School. Sa gabos po ng mga botante na nasa sakupan kang 10%, cluster percent sa Gugon Elementary House, Gugon Central School. Ihanda na po nindo sa nindo na talagang gabos po nagpapasensya para makapagpila bago sila cast ka sa indang votes. Dakul po talaga ang mga botante na very active na makapagboto na. Kaya sa mga dirigdi po, pwede na po kamong magdigdi pa, basta po, pasiguro na po kamo sa oras na yun, nakakakana kamo, tadakol pa po ang nasa holding area, and saro pa po, ultimano na kita, as in, dapat oriented na kita na dai pwede ang cellphone talagang dadarhon sa loob kang presento. Otherwise, ilaw hindi sa bulsa, pero din na pwedeng gamito na kodigo, tanganing makapag-casting na kanpo. Ayun po. Roger, so yan sabi Partner Mar, si Sir na Raul Benjan, na hepe man ka na Gugon Central School sa kumpleto niya itong pakikipag-ulay sa iya may kinaraman sa siring na bagay. Sa issue man daw sabi Partner Mar, 0% ban na issue ng paper jam sa mga PCM kumpara sa duwang eskwelahan na katuyang na monitor arog ka na Legazpi Port Elementary School tapos sining Ibalong Central School na may nagsirang pasong siring na bagay alagad sa Sainda, wara daw as of 11 a.m. Partner, ngunyan as of this time, alas 11, kumusta ang sitwasyon dyan ngunyan? Actually, sabi Partner Mar, palo talaga ang eskwelahan. Although talagang napapanihar man si Maray na so assistensya man kan na mga manlain-lain man ang mga volunteer organizations lalo na kan Bureau for Protection po na Legazpi City Police tapos kan PPCRB and tuning mga nagkapira man ng mga volunteer groups gani na talagang pinagpapapirila sa tamang pirilahan tangani ng bakong masamo tapos saro lang sabi Partner Mar ang entrance digdi sa main gate kan Gugon ang entrance area tapos ma-exit ka, digdi na sa likodan kan covered court kapag nakaboto ka na. Okay, sige. O, maski nga ni ang covered court, nakulaon man na blessing ang covered court talaga pag igwanin siring na bagay kayan sa eskwelahan, iuwi ni sa mga nagiging lindungan ka na mga botante, paano pa daw kunwaranin mga siring kaining bagay, talagang sinig-sinig pati ang inis sa mga oras na ini. Roger, okay, sige. So yan tabi Partner Mar, ang mga dagdag pang sitwasyon, malibot pa tabi kita Partner Mar sa mga nagkapira pang eskwelahan na ang mga impormasyon katuyang nakukuha tabi Partner Mar, kung mabuto ka sa subagong aga, 1.5 sa good 2 oras. Ako, iyo experience ako. Yo. Ako sa experience ako, kaya nakabot pa lang ako eh. Anyway, we have to follow the process and ngayon man na at least duman sa Santo Domingo, dahil nagpalyar na duman sa eskwelahan na pigbotoan ko, dahil akong nanotara na nagpalyar na vote counting machine. Roger to the topic, Okay. Pastor Marta. Balikan ko man dumaon sa namumutan kong barangay kung pwede naman makabuto mo na din ng tao na mabuto naman kita. Roger na to. Okay, sige, ingat So na yan, sabi Pastor Mar, ang mga dagdag pang istorya. Ako po, si LBB para sa Desisyon Bicol 2022 DCGB News. 2022 Decision Bicol 2022 Thank you very much. Election Coverage. Mga tugang yan po, ang satuya po ang report. Ali dyan kay Luis Borso-Persen. Alipat kita kay Mary Grace Barangkil. Mary Grace, good morning. Go. Marapay na aga Sir Mara si sa tuyang paradangog bandang alas 7 kang aga kang nagdaragsan digdi sa barangay Mabinit, Legazpi City ang mga botante asin alagad kadakol ng mga botante ang nagdudurukutan sa pila asin buot na pinauutob kang principal kang barangay Mabinit Elementary School ang 1 meter social distancing sugod sa buot kay ni ang gilay nagasurunod ang ibata desididong makaboto tulos asin mahanap ang pangaran sa master list asin alagad na sa PRV volunteers yung panganala-enkwentro ng mga registered vote sa master list asin na makakaboto sa yun 15 sabing presinto
peaceful man ang nabotohan digdi, kaya lang da inasusunod ang health protocol sa kadakol ng botante ang muya mahanap ang pangaran sa lista asin makaboto tulos alagad sinabi niya man digdi na wala pa man silang naingkwentrong nakaguluhan digdi sa presinto kang barangay Mabinit, Legazpi City. Iyan ang report. Ako po si Mary Grace Barangkil para sa DCGB Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. Thank you very much, Mary Grace. Election coverage. Ali po dyan sa Barangay Mabinit. Mientras tanto, naman kay Christopher Brutas kita. Christopher, good morning, go! Ay, sadali. Sadali lang po, ha? Sadali mo na. Mga dugang, so yan po painit na ng painit at paudto na. So, ano ba, araw kayo ni maabot at medyo dit na sa ngayon, purawas na. Ha? Ayan, nakaabot na ka, boss? Mangyari ka sumang kita. Matanga na, niraon pa ka mo sa tinampo. Maray na lang pa na yung curfew. Okay, bueno, dagdagan tayong mga report. Ali po dyan sa luwas. Namuya pong senior broadcaster. Partner Direk Edwin Peralta. Direk, maray na po. Maray na aga, go. Ay, salamat. Nakulingaw na ako ni Happy. Dita na medyo nalit kita partner. Nagbutong na kita. Okay, sige, go. Anyway, tabi pare, katatapos ko pa lamang mag-exercise sa kuyang right to suffrage. Sige lang, dire-diretso lang po. Marangani pa rin, in a matter of 5 minutes, nakalaog na ako naman sa presinto. Siyempre, priority ba ya? Sinyo? And in 5 minutes, tapos na so pagboto ko, isinuro ko tuloy naman sa machine so balota. Dahil although ko sumagot, pagkapatapot ko sa mga reaon duman, mga BEI, kung may mga glitches, minor man sana, pero gusto mo nga nito, pagkalong ka ko susurukan bagakan sa BCM mismo, arapot sa mga watcher, ilikon nga nindo ko na sistema, pero okay man, and so resibo, na malos duman sa machine, ipapaverify sa imo kung tama so sa imong binutuan. Correct. Sa renayuton pagkasuro litra. Tapos, pag verified and correct so sa imong binoto, i-hold mo ito, ilalawag mo na naman sa kahon. Okay man, pero digdi sa Bicol University College of Science Building, digdi an barangay 2, 3, 4, 5, 6. Duwang floor ini tabi pa ni pigbarang-abanga sa iba-ibang cluster precincts. Medyo okay man ang flow ta pipaperila sa mga maboroto duman. And although dito naman na expect social distancing, kanaklan grabe ang entusiasmo na makabuto na, makauli na. Kaya minatsaga talaga sa mga botante na magpila naman until such time na sinda laog naman sa presinto mismo makaboto. Pero nailing tadig din na areglado man ang sistema kan pagpapaboto, real man entero sa mga bago ka maglaog, siyempre mabody temp muna. Pero so far, apot-apot na naman sa mga nagbabarantay, daiman ki mga lampas sa 37 ang body temp. Okay man so flow kan nga gani pag boboto kan mga tao makaskas man ang flow kan pagboboto kaya hindi ako lang kung at yan alas 7 o bago mag alas 7 magpagkatapos yan kan pagboto pero may saro kitang alleged may nareceive kitang information na allegedly sa sarong presinto digdi sa sarong lugar sa Albay nagkaigwaki problema subject for verification pa ini so garo nag malfunction so PCM
halimbawa, ang binoto mo, Mardila, pag-abot sa resibo, Edwin Peralta na, May problema. ay problema. Ang nag-feed sa tuya kan informasyon sa rong masasarigan na informante sa sarong presinto digdi sa 2nd District Canalbay. Pag-arog ka ng sitwasyon, dapat iparecord mo yan duman sa Board of Election Board. Iyo gadan gigibo duman. I-record dyan, tanganing maging basyan iyang kuning kaso igwaman ng mga problema. Iyo nga ni, garo ipaparecord man ito. Iba man baga na binutuan mo Mardila, nagluwas Edwin Peralta. Roger, at saka bako lang ngayon, baka sa saya, kaya dapat iparecord yan. Correct. Kung in kaso kung pareho ang basak ang gabos na balutang isinuuso mo duman, may problema yung makina. Correct, yan sana. Yan, kaya may mga arog ka. Pag may sala, duman sa binoto mo, iparecord nindo po yan dyan sa election board. Dapat termina sa minutes yan. Roger. Pag-abot ka ng oras, pag-submit ka na mga minutes, mahiling ito duman kung may problema man ang God. Okay. Yun yan. At least, dahil katang mga na-receiving mga info as to the watchers kan mag-irepong dalado. So, ibabaga, yan ang color coding so mga watchers kan ibang grupo. Tapos may marka pa kan kandidato. Ano yan ang consideration kayan pagkampanya pa yan o influencing? Pag may pangarang kang kandidato, may problema yan. Ayo. Daing pangaran, daing retrato, pwedeng susay mong slogan, pwede ito. Yan, Buda. So, color pwede. Oo. Team. In a way, sarap pa ba magaya na pag-influence? Okay. So, yan tabi, pating maraan sitwasyon digdi sa Bicol University. Manini sa barangay 1, nagbuburoto sinda separate, tuman man sa barangay Ames Barrio Elementary School, exclusively para sa mga barangay 1 sa naman. So, yan tabi panigmara, sitwasyon digi sa BU College of Science Building para sa barangay 2, Sagod, barangay 6. Decision Bicol 2022, EBP. Salamat. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Thank you very much, Edwin. Yan mo nga to, News Director, malinigon sa linya na Director naman sa BU. Gano'n masana niya ako digit sa ampangan ko. Thank you very much, PYZ Enterprises. Partner Raul Calio at saka kay Sis Marisa. Yan. Okay, bueno, Ana May Ocampo na sa linya man sa dagdag na itong istorya. Ana May, Marina Udto na, please come in. Hop. Ana May, negative si Ana May. Balikan ta mamaya si Joshua Bino. Diyan po sa Daraga area. Joshua, please come in, Joshua. Yes, good morning Tabi, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay niya to. Location na kan DCGB News. Yaong kita sa Bicol University College of Social Sciences and Philosophy. Kung sa inyo tabi ang mga voting precincts kan barangay Sagpon, Daraga Albay. Sa presenteng sitwasyon, Sir Mar, medyo dakol na mga senior citizen at mga kaiba kayo ni mga nag-aaralalay ang talagang nakaka-experiensya hindi na inconveniente bago makaboto dahil ang sitwasyon kaya di Sir Mar, two-story building ang ginamit na voting precincts. Asin sa mga senior citizen, mga PWD, talagang matuyo pa sinda na magsakat sa second floor kung halimbawa ngayang yaon duman ang sa indang presinto. Kung kaya iyan, Sir Mar, medyo nag-aagrangay lang sinda dahil ang bati ngayang maluya-luya na ang tuhod, talagang dagdag pagal pa ang pagsakat baba sa naunang bit ng two-story building.
Mientras tanto, 5 oras puon kan magpuon ang bortohan, talagang dagsa pa ang mga tao na nagaabot digdi sa satuyang kinamumugtakan na. Grabe ang mga pila digdi, talagang haralabaon. Ang narireparo talang na problema, talagang ula ang pagsunod kan social distancing. Paglaog sa giteng eskwelahan, mahigot ang pagmonitor kan mga temperatura, asina talagang mahigot na pinagpapagiromdom ang tamang pagsulog ng face mask. Alagad pag-abot sa pila, talagang surusuan na ini. Medyo nahaloy lang ang botante ang pagpalaog ng mga botante sa kada presinto dahil lang ta 10 lang ang pwedeng maglaog digdi tangali ng makapagboto bilang pagsunod man graray sa magkakadong health protocols. Yan tabi Sir Mar ang mga sitwasyon digdi sa Banuan Candaraga. Joshua Bino, DCGB, Decision Bicol 2022. Thank you very much, Joshua. Yan po ang mga sitwasyones dyan po sa Banuang Daraga. Ayan, nagpalit na ako ng outfit. Medyo dumog na po sukon yan. So, sa tuyo na bado. Ayan, kasabay po si Adin. Diyan po sa DCGB Social Media Department. Ito yung IT. Understand to? Si Hana May, nandiyan na. Hana May Ocampo, please come in. Salamat tabi Sir Mario de la Cruz. Halos durukutan at sinuwala ng social distancing ang mga botante kan Barangay Ilawod. Hinihuli duwasan ng presinto ang bukas para sa mga botante asin kurusang pulo sana ang pwedeng maglaog digdi. Mientras tanto, may mga nagkapirang mga botante na daraang sa indang sadid na aki na nasikihuro na buot sabay hinda sa priority na voters, mantang dahil maninisig tugutan kan mga nagabantay dahil sa indaman sa nang pikukonsidera na priority ang mga senior citizen asin PWD. Igwaman kinakapirang nagreklamo buot sa aluy na daloy kan pagboto. Sigon sa nakapirang botante, alas 7 pa sinda digdikan aga mantang halos alas 9 na sinda natapos kan pagboto. Gikan digdi sa Daraga North Central School, ako si Hana Ocampo para sa DCGB OKSM Decision Bicol 2022. Decision Bicol 2022. Decision Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Hana May Ocampo. Ang bilis ng oras, alas 11:15 na po mga tugang sa tuya pong programa Decision Bicol 2022 Special Coverage. Kunang pong aldaw. Nagararin po ako sa nung likod, Mark Dilak, daing iba. Sa sana, pero tiyan. Dahil istorya, Jenny Matthew, Balyarana sa linya. Jen, please come in, Jen. Sandali. Ano nangyari kay Jen? Okay. So, padagos po ang ang pag-abot ko mga impormasyon niya to, mga tugang hali po dyan sa mga pag-iriba, sa mga Mega Force Patrol, sa mga volunteers, para po ipaabot ang mga sitwasyon niya na nagbuburoto na po ang mga kababayan niya to. Para sa pag-maawot na magaigwanin mga matitibay na leader na magiging kaakibat ninda, katabang para po sa paggampang sa pag-recover sa pandemya asin sa kadakol pong mga problemang pinagampang kang Pilipinas. John Bicol 2022. Decision Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Duman sa mga kababayan po niya to, asan si Trish? Naka-ready ba dyan Adin so BTR to? Okay, tingnan natin to, giya natin sa mga kababayan natin. Pakita natin to at padinig. Sige daw. Tapos na ang kampanya. Ang mga Bicolano nagpili na kan sa indang mga lider. Desisyon Bicol 2022. Desisyon na magiging panalmingan asin giya sa pag-angat kan buhay sa taho kan pagbangon gikan sa pandemya asin krisis sa ekonomiya. Nagkapirang oras na sana, maaaraman ka kung si Isay ang pagtitiwalaan kan mga Bicolano. Desisyon Bicol 2022 at DZGB OKFM Special Election Coverage. Duman po sa mga kababayan natin, antabay lang kamo dyan sa mga sitwasyon. So kung dahil pa po nakaboto, magdumana, no? Dahil na maghalat na mag-alas 7 pa. Halawa ko niyan po ang botohan. Kung kasabagong alas 6 hanggang alas 7 po nin pagkabanggi ang pagboto. So kung igwaning mga natatada na mga butante na niyaong pa dyan within 30 meters, mga tugang kang voting place or voting center, yan po ang mga tugang papabotohon manggiraray. Okay? So pag natapos na ang botohan,
mapo na po kan ano yan, pagbilang. Pero bako yan so normal na itong so araw kang enot na may mga pigbibilang kitang mga balota, kundi ipiprint lang po itong sumada kan mga nyaong po duman, mga tugang na ibinugtak ta, nila ugtangon yan sa habang nagboboto kita sa mga vote counting machines. Maluwas duman so resibo, iyo po ito ipapaskil man duman mga tugang sa pinto o duman sa laog kang presinto para mahiling kan gabos, kan watcher, asin iba pa na may interest mga tugang that is for public consumption. Okay? So yan po tabi ang mga nakuatang impormasyon kan Sabado kanakaulay ta mga tugang sa satuya pong programang Boss ng Kapalibutan with Father Momoy si Attorney Jasmine Banzuela ang acting regional legal officer kang Bicol kang Comelec Bicol. Okay? Mga tugang, we will be back 20 minutes after 11 o'clock in the morning. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw, ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Alright, mga tulang balik mo. Special coverage, kunyang pong Aldao. Balikan ta mga pag-iribatali po dyan sa luwas. Mga tugang nasa linya, si Francia May Boras. Francia, please come in, Francia. Yes, Papa Mar, ang kamugtakan digdingon yan, ang location task. Go ahead. Bayan Central School, digdi sa Bayan Legazpi City, dakulo na botante na nag-aarabutan na sinpadagus pa ang pagdagsa, lalo na ngunyan na nasa katahawan kita kang lunchtime na piga-apod. Kasi bago, nakauron tama na ang principal kan Bagong Bayan Central School, si Mrs. Mary Christine Agarin. At yung sinabi niya na poco mas o menos umilabot na ng 3,000 na botantes ang umilabot sa eskulahan para magduman sa kanya-kanyang presinto para makaboto. Kasi bagong nagdalakaw-lakaw man kita, Papa Mar, may mga problema man na nahiling at sinaunambitan ka na mga botantes, lalo na sa halabaon na pila, na ang iba na abutan na nina sobrang 2 oras. Kasi bago iba man na sarong botante kitang nakauron, residente siya ka na Barangay Pinarik. At sa iyang tugang, bagong pangaki, asin uminali na sana at dahil na nakaboto ni na sobrang laba ka na tilangani at hindagdag pa niya na nakiuron man ko ta sinda na kung pwedeng painuto na kutaan sa iyong tugang, pero dahil hindi na paunahan kan mga election support staff kasi yan katakot man kinatawanin na explanation ni nakauron tang sarong botante kung nata at yun susunod lamang sila na protocol kaya may tatawan sila ni na priority at yun nadimahan na kana election support staff na yun na ni inuto na arugan mga senior citizens. Kaya may nagkapira pang botantes ang nakaurunta na nagsabi na kung pwede na sana dakuta, binanga na sanaan sila kan mga regular voters sa PWD o kaya ining mga senior citizens sa aning makausad naman kutaan sila ta kuntiring na paagi na pirming maakomodar kadit-dit dang may maabot na minaarabot na senior citizens. Talagang dain na mausad ang sendang pila. Mas lalo pa nga ning minahalaba as Papa Mar, yung maninian agrangay ka nagkakirang botantes alagad sigun man sa ibang maboroto, marahay man da sa indang sistema sintulot man na sindang naakomodar nin tultol. So niya, na palagos pa na pag-arabot kan mga botantes, maboroto ngunit na hapon, tiga-asahan pang mas dumakulini at tatod, mataon naman kita nin magkakanigong update o action sa bagong detalyes kan sitwasyon digdi. Iyan ang update digdi sa Bagong Bayan Central School sa Ogalbay, Legazpi City. Si Francia May Boras para sa John Bicol 2022 DZGB. 2022 DZGB. Thank you very much, Francia May. Sana mag-ibuan ng sistema yan, no? Pwede man yan na banga-banga. Diba? Kung 10 yan na pigupalawag nindo dyan, or 15, pito-pito. Alternate ka para may log, wag magsalida. Ani pong nagdadalagan both linya. Okay, dagdagan tayo ng istorya. Hali po dyan sa luwa, si Madeline Cano, nasa linya man. Madeline, please come in. Yes, maray na aga po, sir.
mga nagaantabay nga ginanaal daw. Saktong alas 6 ning pagkaaga kasubago nagbukas elementary school sa munisipalidad. Samaning magprepat in area balota asin iba pa ito sa pagbotong niya na aldaw. Igwama na 300 botante asin 2 presinto ang barangay up. Halik kay PMSG Jonathan Jerusalem, maayos ang pagsunod kan mga botante sa health protocols. Kompleto man ang gamit digdi sa pag-check kan temperatura kan mga botante, alagad wala pa nin mga barangay health workers ang nagre-report sa nasabing barangay. Dagdag pa niya na igwama nin isolation area ang nasabing eskwelahan in kaso na may magpositibo sa COVID-19. Iyan ang report. Ako po si Madeline Cano. Alang sa DCGB, Desisyon Bicol, 2022. Madeline? Yes po, sir. Sa area mo, sa na lugar yan? Awang Malinaw po, sir. Awang Malinaw. Okay, sige. Yes Ingat ka po, tabi sir. dyan, Madeline. Ingat. Salamat po, sir. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. Kabali kay Madeline sa Malinaw. Lipat kita dumangan mga tugang kay Jimmy Nasalita sa 3rd District. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat tabi Mar. Sumada ka na monitoring ka na Albay PPO sa sitwasyon ka na ongoing na butuhan na nagpuon ka sa bagong pagkaga hanggang sa mga oras na ini. Salamat sa Diyos tabi Marta. Pasado kay PD Byron Tabernilla na ongoing sa ngunyanan pagdilibot sa iba-ibang mga munisipios, mga presintos digdi sa probinsya ni Albay dahil pa man nanonutaran ang alangkaw na komandansya kan PNP asin alangkaw na opisyal digdi sa Albay kan kapulisan ni na mga violensya o kariribukan sa arinman na lugar digdi sa probinsya ni Albay. Gustong sabihin tabi Mar, alas 11:30 na matrangkilo ang sitwasyon kana ongoing na burutuhan, although igwamanin mga saradit-sadit na mga problema arog ka na mga anom na mga nag-difference na mga BCM na troubleshoot tolos ini sa katabangan ka na mga sa mga in-charge mga gani sa pag-reparo kan mga BCM tabi Mar asin sa koordinasyon man disposisyon kan COMELEC and pwera kani ang PNP Provincial Director sa panagos niyang paglilibot may kung may mga araw ka sa bago may mga natutunog-tunugan pa siya na ngaya igwapanin na barakalan ki boto automatic na pipadalaganan niya ini ki tao danganing ing kaso maabutan madakop tabi Mar dahilan ta pon pakaso hapon igwaman ang gaday manigaran na igwanin na barakalan ni na boto pero inapot niya to ang PNP Provincial Director ko na an tahuan kan na PNP digdi sa Albay igwanin na dakop na nagbabakal ki boto pero as of now negative man tabi Mar. Nanguguntaan na tingog ni PNP Provincial Director Byron Tabernilla sa entrevista niya to sa field tabi Mar. Okay. Papa. Alam, medyo manipis. So, may mga nagdiferensya, malilipot, kamalig, uwas, and igwapanin tulot tabi Mar. Pero ngunyan, nakabalik na sa normal, functional na itong mga nagdiferensya na mga BCM tabi Mar. So ngunyan, ang pangapudan kan PNP Provincial Director sa mga chief of police, mantineron, so mga pinagtaong orientation sa indaya, instruction, na manungod sa pag-sustiner na maging matrangkilo, daing partisan na mga police, asin autobon sana,
So kung ano sa mandato sa sainda kan halangkaw na komandansya kan PNP. And pangapudan man duman sa mga yaraon pa sa mga harong tabimar na mga day pa nakakaboto magruluwas na tabimar i-exercise itong diretso na makapagboto bilang mga Pilipino. So yan tabimar pakipaguro niya to sa field kay PNP Provincial Director Byron Tabernilla na anytime pwede accommodated kita kani tanganing maraman niya to kung ano anibang mga sitwasyon na pangyari digdi sa tuyang kapalibutan sa probinsya nin Albay. So far digdi man sa kuyang area of responsibility tabimar sa 3rd district wara man kinanotaran kita ng mga problema na inbuelto manungod sa mga presento sa pagboto diskusyon o anuman trangkilo digdi tabimar apira sa naman ka subago kan suplas report niya to sa banuan ka na Hubilar sa barangay Maugog na nagkaigwa ni Encuentro magin si PNP Provincial Director Byron Tabernilla dahil man ito pinagkukonsiderar na election related incident tabimar na nangyaring ito dahil ang purely manungod dito sa laban kan tropas kan gobyerno asin mga rebuilding New People's Army. Roger. Okay, so yan tabimar sa tuyang mga dagdag na informasyon halidigdi sa 3rd district nasabay niya to sa tuyang piloto si Jumel Pablino Jimmy Nasalita DCGB News. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Yan po ang pagkipag-olay ni Jimmy Nasalita sa 3rd District kay Provincial Director Tabernilla ng Philippine National Police. Okay, so anytime mga tugang na may rimalaso, may problema, nakanda po ang PNP to respond. Okay, anong sangon niya, nakakalat mo sa mga tauhan to make sure na ma-attain ta ang honest, orderly and peaceful elections in the land. Bueno, dagdagan tayo ng istorya. 11:35 in the morning. Nasa linya mga tugang si Pading Jomar Bien. Pade, press kami, pre. Salamat pare. Maray taon ni na okay na sige andur perin siya kang kan mga voting machine pare ngulyang pasana digdi sa barangay do sa Marilipot. Dahil nagprint pagsalida kan thermal paper. Okay. Pero inayos na. Sir, ano nangyari? Yan man sana po kaya itong dapat day tulos maubusan ang thermal paper na ito. Dapat may anticipation na kaya. Dapat day siya nang ma-empty. Dapat laugan tulos. Day man da nag-signal na green kaya iyo po ito nangyari. Day hindi na malisyan. Naubos na. Pagpalit ninda, day na nag-print. Pero anyway, ngunyan okay na. Ang tamang kaya, sabi ko sa inda, pag taga-siripo na lang nindo, dahil na ka mag-asa duman sa signal na ito. Sa kung dito nag-function, pag taga-hilingo na sa nindo. Sa total, ma-estimate mo man kung pirang resibo ang maluwas. Pag taga-hilingo na lang nindo. Yan ang pagpaubusan, sigurado po yan. Yun na po ito sa solution niya. Okay, salamat si Mr. Gonzales. Binaday. Ikaw mismo, ikaw chairman. Sa DESO, ikaw chairman naman. Okay. Chairman Candeso sa Barangay Dos. Ang may sir pala kung nariparo saro ilang ang taduman ang TCM. And may mga nakapila duman na tulong oras na dahil pa nakakantos na paano ito? Kaya paano kaya yan garo nag-limit lang so machine na itinadara. So far kaya sabi nga ni dahil kaya back up na pinadara di ang Malilipot. Pero mabagal lang mabagal po. Tapos sinaro so dating duwang cluster percent dating duwang PCM, taro lang itinaw. Pero kapos mo dyan ang nito? Mga 500 plus. 500 plus. Ang Barangay Dos. Barangay Dos lang ito. Ayun. Thank you very much, Mr. Pinari. So, yun pade. Bata, duman ako maboto pade. Tulong oras na ako kihalat. Dahil man ako pa nakaka-isukman lamang. Di pa nakabandi? Dahil. Mapagal-pagaling. Kaya sabi ko, out nang unalagod ako pigilin ko another 3 hours ini kung anong pa ako. Diyan unang hapon ako. Ngunya na orod to na kaya no alauna kan medyo prowas na yan. Sa kaya sa naging problema pa di halimbawa nakapila na sa iba. Araw ka so aki ko 8:30
duman. So doon niya dahil pa nakakaboto. Pag may minabot na senior citizen, di tawag yung priority. Di siyempre, so mga bakong senior citizen, auto na naman, nasa waiting list na naman. Siguro pag naubos sa mga senior citizen na makaboto, makaskas na ang dalagang kayo ni. Na especially na sa mga kadakalangkan senior citizen, maluway-luway na mag-shade, kaya medyo nagkakaharaloy na maray. So duman pa ding problema kasubago sa Bicol University Tobacco Campus, Pigluwas ko Kasubago, na halos naguruli na si ibang butante ta daipig para laog ba sa compound apig palaog sana dumang Kasubago 30 sana tatulong BCM at suro sampulo mapalaog kinagdag pag may nagluwas duman sa ilot na pinalaog hindi nakulaon ng compound baga kay ito pa din dapat duman ang holding area sa laog aron kay ito so instruction da kaya nakiaram naman so anong so police duman so official si Teniente Villanueva. Teniente Villanueva, nakiaram na duman, nakiuro na duman sa enkargado sa BIO na palaugon. Ang nangyari, sa primerong rangkada kan para laugon, pigpalaog, is another set kay itong so 10-10-10. Iyo manggiraray, garo mga preso, so kung hilingon mo, rayaw duman sa luwas kang kudal so mga butante, nagpaka, nagharalat, hanggang sa nagpo na so init, nakuran, and ngunyan sa ginipo kong pagpalap, ngunyan pa sana, nagluwas na nakumbinser naman itong susabio, and pinaralaw ng gabos, dumana lang nagpapay-reply sa inituran, duman sa mga sa laog kang BIO. Pilang klasong ginamit sa BIO? Ikuaram pero tulong barangay ang ano duman ang sistema paano baga kada presinto igwayan sa boss nakataning na holding area ang kwarto. Yan daman nag-aalat so mga so masalida duman sa lima may 10 nakatapos na. Maluwas ito duman sa presinto tapos mga nakalaog duman sa holding area waiting area yung manan malaog naman. Yung nga ang problema, so dahil duman na akomodar, ang problema, so dahil naka-akomodar, so sinistema duman, sa luwas kang compound, kang campus. Sa laog na sana, dapat may maiwasunon man duman, no? Pinalaog na ko yan, nag-apod ako duman, apod pa lang ako, sa mga autoridad, ayaw na sa laog, pasurok-surok na sana kung saan duman na makahoy-kahoy. Ang problema naman pero tulo naman na busy man nagka-problema ngunyan sa mga oras na yun duman. Kaya so instead na ang dalagan suro 10 ngayon nadadara sa kumpirang minuto, nadoble na naman so alawig kang oras. Maringan kang marabas man dumaralaga ng mga nasa technical hub kang kumilik adi. Actually, may mga naka-standby naman. May mga naka-standby. Pag kayang i-troubleshoot, mariray. Pag dae, arog kan susasan Isidro Ilawod, dae naman na remedyohan, ang ginibo, nag-request na lang kibago naman na VCM, maringani, taragturugot man sa mga botante na habang dae pa sa VCM, magburuto na sinda, ikarag na duman sa kahon so so mga binutuan ninda. So, pwedeng sinda kiraray magsuksok, so abo, ikag na duman, kasi itiwala na lang duman sa BI na ang termo atakin na naman yan, teso, no? Iyon na magsurok-sukan mga ito. Kaya diretso sa burutuan, maski dahil sa BCM. Alright. Ano pa rin, ang nag-update dito sa First District Canal Bay. Jomar BNTC. This is Sean Bicol 2020. Thank you, Maring Jomar. Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Bueno, mga tugang dagdagan ta, ang mga istorya. Si Hans Galero dyan po sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Hans, please kami na Hans. Maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagtaong asigurasyon gunyan ang Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Field Office natatawanan nin immediatamenteng solusyon o kaya aksyon ang mga problema sa mga vote counting machine o VCM sa nagkapera mga eleksyon as in clustered precinct digdi sa probinsya kan Albay. Ini mismo ang sinabi sa DCGB News ni Acting Provincial Election Supervisor o Supervisor Attorney Calixto Aquino Jr. sa pakikipag-oron sa DCGB News kung saan sayang sinabi na sa aminado mismo na kadakol ng nakakaabot sa indang opisina na informasyon may kinaraman sa siring na reklamo sa nagkapirang mga presinto sa probinsya kan Albay. Ini ang kabtangkan pahayag ka nasabitan ng opisala. Maganda naman, lahat naman nakapag-open na ng bawat mga polling process ay nakapag-open na
and ongoing na ngayon ang grupo natin. Siyempre may mga report ng mga technical problems. Ito ay binibigyan naman natin attention at solusyon. So far, sir, wala pa naman na untoward incidents na nangyayari? Wala pa naman. Walang untoward incident. When we are confident na walang nangyayari untoward incident. Kasi lahat ng mga security measures natin ay nakalatag. Ang PNP at saka yung Philippine Army natin or other law enforcement agencies ay lahat sila nagmo-monitor, nakabantay at wala pa kaming, so far wala pa kaming nare-receive na any report of untoward incident. Sigon kay Aquino, nahagado nindango niyan sa mga miyembros kan o kaya mga personalis na yaraon dyan, nagbabarantay sa kanya-kanya mga presinto. Iyo ang diit na pag-alat-halat asin pasensya dahilan. Sa sinda nakahanda man, asin may mga naka-standby man, Sir Mar, na mga vote counting machine in kaso talaga magkaigwan ninda kulang problema ang mga ini sa mga maabot pang oras. Ayun. Okay. Yeah. Mientras na sa pang update, Sir Mar, nag-update mo niya ng Albay Power Energy Corporation na sa kabangaan kang election day wala ni na-rehistrong power interruption sa nagkapirang parte kan sa tuyang probinsya. Sana ganyan din ang mangyari mamayang gabi. Hopefully. At pagbanggit ako nagamit yan na problema kita eh. Diyan nagkaka-trouble. Kasi mga nga ni duman sa Santo Domingo, 8 beses. Ako nang testing. Anyway, pigasure maninda na yung pasiring duman sa mga presinto baga, areglado na tabi. Okay. Yes. So itabi Sir Mar, sa tuyang ibong-ibong na impormasyon, Comelec Albay asin Albay Power and Energy Corporation kay Bahan Siboy, Ans Galero, Decision Bicol 2022. Bicol 2022. Decision Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Thank you very much, Hans. Panagos po ang bagsak ang mga istorya nato ali dyan sa luwas, mga situationer, mga pangyayari at kasimbagan ka mga opisyalis nato sa Comelec in connection kan mga kaputan ka mga kababayan nato, most especially ang mga nagkakararaot ng mga vote counting machine. May day nagprint, may day nagbabasa, asin iba pa. Para po duman, but then yung technical hub kang Comelec kay Padagos, and then as of press time, wala mong pong nanotaran mga tugang na election violence sa satuyabong palibot. Alright, hopefully na wala akong mangyari at ito po ay eleksyon para kita makapili ng tamang mga leader. Tamang tao sa tamang pwesto. Bueno, mga tugang, nasa linya si Nicole Ann Gloriane para po sa dabi niya itong istorya. Volunteer po natin ito. Saan area ba si Nicole? Nicole, please come in. Ay, nauso po sir, maraming salamat po. Naka-receive ng report ang DCGB team digdi sa Bakakay East Central School, Bakakay Albay, na alas 6 pasado pa sa naniniaga, nagka-problema ang mga voting counting machine sa mga presinto digdi sa area. Sa interview na ginibo sa saro sa mga watcher digdi sa lugar, paper jam ang nagkausak ang problema tadakula ang balot sa BCL. Naresolba ang problema 15 minutos nang nakalipas. Sa ibang presinto, pigunting ang gilid kang balota na diretso ang paglaog sa mga voting counting machine. Sa ngunyan, alas 10 pasado nin aga, nagdadagsa na ang mga botante at hindi na nasusunod ang ibang IATF protocol, lalo na ang social distancing. Wala din temperature check at sanitizer sa ibang area bago maglaog sa presinto. Yan ang report. Ako si Nicole Ann Gloriani para sa DCGB Decision Bicol 2022. 2020. Thank you very much. DZGB Election Coverage. Mga dugang Nicole Ann Gloriani from Bakakay. Yan po tabi. Sitwasyon duman, naraot. Alas 6 pa sana dahil na nagbabasa. Ito pala na dyan. Big tagaraw. Ginupitan giniit. Nakalaog na. Yan. Medyo masikip yata yung nila, yung BCM. Alright. Si Don Emilionario, nasa linya, I think nagboto na nito sa Daraga area. Don Emilionario, mas kami. Yes, Sir Mar, marahay na aga. Actually, pa-auto na po siya. Sarong mainit-init na Lunes na pagkaaga po. Ano yan po kita, ang lokasyon ta sa may Binitaya na elementary school na may actually 5 cluster na total ang presinto po ay nasa 20 presinto. Tapos ang total po na more or less na
4,000 plus na mga rehistradong botante. Apera pa po yan kan mga yaong po sa relocation site sa may Anislag, Daragal, Baika. So far po, okay man ang dalagan kan burtuhan po digdi sa Binitayan Elementary School. Pero lamang po ang na mga pagdalagan po kan VCM na medyo mabab nakaulit ang sarong butante ay puan pada tuktukon ki sarong tukod ki sa samod para maging okay lang ang sarong VCM. Hindi tubtub. Sige. mga luma na kaya yan sa reformist yan ang ginagamit natin ngayon. Ayun po, Sir Mar. And nailig naman po digdi ang presensya ka na mga medical personnel, PNP, and sa mga nagbabantay pa digdi. And so far, yun man lang po ang sitwasyon digdi sa may Binitayan Elementary School. Taon naman po. Ini po si Donnie Milenario kan OKFM Legacy para po yan sa DCGB Desisyon Bicol 2022. Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Thank you very much, Don Milenario kan OKFM Legacy. Yan. Mga dugang kasabay nato dyan sa field, hindi po sa Desisyon Bicol 2022 special coverage kang DCGB, OKFM at saka WGB FM duman po sa Tabaco. Bueno, lunes po sa Bersa namin nabalik. Nasa linya na garo ni partner, please come in. Partner. Yes, salamat tabi partner Mar. Maalabaon po sa pila. Pag may tiyaga, may nilaga. Yeah. Nakaalat ka nga na ikipirang taon? Iyo baga. Iyang pang... Oo. Roger Tabi Patulmar, nagpaabot sa tuya ni impormasyon si Albay Police Provincial Office o kaya Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla. Siya giraray nagkakampanya sa publiko Tabi Patulmar na daipagbutuhon ang mga politiko daw na nagsusuporta sa mga katugangan tang nasa kabubuldan. Ini matuon na ipinagod bita ni Tabernilla sa pakikipagulay sa yakan DCGB News na digdi sa Albay may mga report mananggad daw sindang mga unconfirmed padagos pa ng investigasyon na allegedly nagtataonin suporta para makapag sa mga pinagsasabi daw na permit to enter and permit to campaign permit to win alagad siguro sa iya sa roiyan na ipinagbabawal sa lay buda dapat day daw magsuporta sa mga siring na individual. Kung may mga araw daw kayan daw Tabi Pantermar na mga impormasyon sigon kay Tabernilla day daw na magduwa-duwa na makipag-coordinar sa sendang opisina o kaya sa mga manlain-lain na mga municipal or cities police station tanganin ang matawan informal na disposisyon na. Pero kung nakakaisi man daw ang publiko, may kinaraman sa siring na bagay kung igwanin mga napapabareta na iyoan mga pinagkakampanya kan mga katugangan taman dyan sa kabubuldan nangangahulugan daw yan na nagtao din suporta asin day dapat daw na pagpangarugan kan publiko asin dapat na day makatukaw dahilan tasaro iyan sa mga nagpapatakot daw kan pasi orden na sa indang pinagmamantinir sagkod sa mga oras na ini. Mientras tanto Tabi Partner Mar, 12,000 na mga personnel, PNP personnel ang idineploy kan Albay Police Provincial Office sa mga manlain-lain na mga polling precinct digdi sa Albay. And sigon sa iya, talagang iniman ang commitment kan Albay Police Provincial Office na matabangan ang Commission on Election na ang national buda local election sa palibot talagang mamantinir ang kapinunungan buda dapat maging patas tangani ng mag-abot ang aldaw-daw sigon kay Tabernilla na ang mailihir na mga kandidato so talagang deserving na makatukaw sa pwesto dahil nag-ibo din ano man na pandadaya o pakikipag-alyansa sa kalaban kan gobyerno. Okay.
Roger to that. So yan, Tabi Partner Mar, mga dagdag pang istorya, mga mismong ipinagpaabot sa DCGB News, kanasambitan ng opisyal, ako po, si LTV. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Thank you very much, Partner Luan. Siyang pa mga naginatong informasyon. Di pagtitiriban sa tabako. Ay, sa TV ini. TV. Si Ronald Bonapos na sa linya. Ronald, please come in. Maray na pagkaudto tabi, Sir Mar, maray na pagkaudtuman sa satuyang mga paraan tabay, medyo dumistansya kita dumaan sa Kararayan Nagatiwit, maluyahon ang signal. Talagang choppy ho na maray, pati sa monitor ta. Kasubago, kaulay-ulay man yato diyan, supervisor, si Sir na Vicente Cuate, na padagos na nangangapuda, nag-aapila na dahil na magparaduro-adua pa, magpasiring na, digdi sa naunambitan ng eskwelahan, nganing makapagbuto na. Kasubago, medyo mahuri bugnaan pila, alagad nag-urulian so iba, kanday pa man inabot Sir Mar, huli ta makaraon na subuot. Ana pangapudan, apelasyon ka na nambitan ng supervisor na dapat dahil na magpara haralat-halat pa, kundi pumasiring na digde magbuto na. Madali maan na Sir Brandigan mandiretit na problema, arog kan kasubago may mga haloy basahon kan bisim na baluta. Ang rason, Sir Mar, naipit ini duman sa subisim, naipit sa baluta sa irarom, dahil na nakakahulog, dahil nahulog duman sa utubagang laganan. Kaya sumasunod na baluta, dahil pigbasa. Maringan madali manining na aktibaran kayo ng mga technical staff na ang sekreto pa lang kayo ni Papa Mar, pigyuyug-yug man sana. Iyan, siyempre tangaing madasok. Roger, pag niyog-yog mo, automatic, pinaalahog. Iyan, tayo managad tayo, maalim ito, nagkaroon nagbalon bunduman sa irarom. Roger. Di sa kung dakol na nagboto, talaga managad na magbulod-bulod dito, dahil makabanti so baluta. Roger, Iyo man sana man direct titiging na encounter na problema, duman sa pagpapila, daiman, dahil naman digin na obserbaran, so social distancing, pero man tinido, na nagpakasulot kan face mask. Dahil pa man kita duman, kinanutaran na naghalangkaw sa 37.5 ang temperatura, and ulit na dahil makakalaog duman sa eskwelahan, kung saan sinda mabuto, kung dahil mag-agi duman sa nagkukuaki temperatura. Roger, Roger, ang pangapudan utron tagiraray tabi Papa Mar na magpasiring na, ilalo na yung mga nasa barangay Kararayan asin Nagatiwi, tanganing amay pasubuot, magpakabuto na. Roger. Yan mga karagdagan tang informasyon. Ini si Ronald Bonapos, kan WGB para sa DCGB, Decision Bicol 2022. Thank you very much, Ronald Bonapos, sali po dyan sa, sa Banuang Kantiwi. Kaibanan na po yan sa WGB FM sa Tabaco. Okay. Last two reports. Tama ba rin kita? Ano? Kuwanta ko na ang mga dagdag na informasyon alin po dyan sa luwas. Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Partner Alar Mario nasa linya. Partner, please come in. Yes, partner, Maslog asin Taysan Voting Centers. Wala parehas ang problema, manungod sa pila. Pila kan mga tao, grabe ang volume kan tao na uminabot kaya pagkaaga. Siyempre kasabay dyan sa mga senior citizens, sindaan nagiging priority. Kaya pag uminabot sa senior citizen, siyempre sindang priority, lalong naglalawig so pila, asin atrasado ang dalagan. Kaya social distancing naman ang ugbo na problema kani partner sa sitwasyon mo niyan digdi sa barangay Maslog and digdi man mo niya pinasyaranta sa barangay Taysan. Grabe pa ang volume kan tao maski nga ni alas 12 na, pero at least kadit-diit man dahil man ki masyadong dakulang problema ta sa mga taga PPCRB, aktibo man sa pag-assist man sa mga botante na mahanap sa indang mga voting present. Kaya sa ngunyan, okay man, sa passer din, okay man. And pig mo monitor ta partner, sagkon ngunyan, maalas 12 na, igwa bakipasaro-saro na nag-special operation. Naghahabol pa. So ibang botante, di pa talaga nagbubutong tuyo, nagalat pa taday daw inabot. Ang nangyayari. Diba, nagtsatsaga na sa lagan so sa SO man kan ibang kandidato, limbawa para kagawad,
May 20, may 50, may 40, may isang gatos man. Ibaw na ano. Patindi talaga mo. Bago na so kagustuhan mo talagang bumuto kundi kung maging may tao sa kamabuto. Ibang klase na talaga. Ito maintindihan na. Ang dalagan ta ko dyan na partner. Pero iliwan ta kung ano yung resulta ka ni. Tayo na ngayon sa monitoring ta. Aros sa parparehas masanana yung kada na problema. Aning manungod sa bulyam kan mga botante. Pero sana at yan taon-taon magkurukulpa naman ini. Nasagot pa man alas 7 banggi. Ano, dahil man dyan nagbabayular ngayakan so pigtugon kang kumilik na dahil magsulog ki bado na may pandok. Aday man ako may pangaran at sin iba pa. Dahil man ako nahiling. Sa ubaga sa mga estilo ka mga politiko, magbugta ka ng kadakol ng mga tao. Dahil man. Masulog ka itong mga kolor ninda. Dahil man. Ako masaraan kung dito naka-pink ako na pulo. Pero dahil maging aran. Dapat sulog mo sulog mo yung green. Sanglihan ko naman. Ano mo, partner, hindi ako tuminagal sa pila. Ako sayang sa oras ko talaga. Alas 6:15 ako nagpila. Ako nan inot. Imagine mo, nasa mga pang 70 na gayod ako. Dahil akong tinagalaan, tamay nito nasa pigpilahan me. Trabaho na. At kala sa nakamabalik na hapon. Ngayon niya na mga alauna kan. Makunayan masyado. At lamang, mabalik ang taot. Anyway, ang tabi ang sitwasyon na partner, digdi sa Maslog and Tyson area, sa Udedelecan, siyudad ng Legazpi. Thank you so much, Alar Mario. Desisyon Bicol 2022. Desisyon. Malinig niya ni Aldo man DZ Maslog. Election Coverage. Bueno, Joshua Bino, minabalik. Joshua, please come in, Joshua. Hello, Joshua. Yes, go ahead. Yes, good morning Tabi, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Location Tabi kan DCGB News. Yaong katadigi luminayap na naman sa Daraga National High School. Kung sa ina yaon ana voting precincts kan duwang barangay digdi sa Banuan kan Daraga iyo ana market site asin barangay Maroroy. Ang sitwasyon digdi Sir Mar, dakol na mga botante ana nagpapaabot ng impormasyon na dainin na nahanap ana sa indang ngaran sa mga lista na yaon sa luwas kan mga presinto. Kung kaya dara kay ni Sir Mar, tulos ining ipinaabot kan DCGB News sa DepEd Supervisor Official o DESO na iyo na school principal ka na Daraga High na si Madam Lourdes Gigas. Asin sigun sa iya, kung maka-experience siya ng siring na bagay, tulos na ini nga i-report sa Commission on Election o COMELEC dahil ang tayo man dumanin mga nakapag-standby na mga personahes. Ang pangapunan man ni Madam Lourdes, sa mga maarabot pang mga botante amayan taud-taud na hapon tanganin na maiwasan ang pagsurusuan asin na makaboto man ni na matanos. Nandras tanto Sir Mara sa pagipag-ulay man nga kan DCGB News duman sa opisina ni election officer kan COMELEC election officer. Naka-standby man sinda 24/7 tanganin nang magtaunin na asistensya sa isay man na maduman sa inda kung halimbawa nang mahapot kung yaon talaga tinda ang mapangaran ka mga botante sa master list. Taminsan kaya Sir Mar, wala digdi sa lista na yaon sa mga presinto. Alagad pag double check na duman sa COMELEC, yaon palan. Pag nagduman sinda Sir Mar, kumbaga tatawan sinda ni na sarong sadit sa papel, ilang konfirmasyon na sinda yaon sa master list kan COMELEC, asin mabalik sinda digdi sa mga presinto, asin digdi na sinda tatawan ni na ng tsansa na makapagboto kan mga yaon digdi nagbabarantay na electoral board. Nangyayari, doble pila ang fight. Yan siya na Sir Mal, pero kaya po ang tsaga-tsagaan karapatan tama na makapagboto. Roger na. Okay, sige. Yes, sabi Sir Mar, yan ang mga impormasyon niya to. Alidigdi sa Banuan Candaraga. Initabi si Joshua Bino, DCGB, Decision Bicol, 2022. 2022 Desisyon. Okay, last report natin kay Jimmy. Mga kasama, standby muna kayo. Huwag na munang mag-queue in at tayo magbabalita. Kunin natin muna si Jimmy na salita. Jim, let's come in, Jim. Yes, salamat Mar. Talagang pitpitan ang nasarong posisyon sa probinsya. May second wave? May second wave ba? May second wave? May naghabol? May igwa na monitor niya to sa sarong yung lugar dikta medyo populated na lugar. Iyo man ang taminari para ko na susaro, abanti kisaro. Amo nang gat. Nagabanti kisaro, ay dati intact na susaro. Na monitor gayon. So, piga tao, nasa 2 or 3,
Gani pinantayan? Pinantayan. Pinantayan? Nag-second wave. Kaya, Pag na-second wave, nakula. Ako nga ni, yun ini ang problema ko niyan kan sa mga nasa dahil pa nagboboto tabi mar. Sa natural, pigmo-monitor yan kan na mga leader-leader. Di malas nga itong so pamilya nga yaw duman sa sarong sityo. Dahil man niya nag-hero boss. Bakit nga nang kuha na? Second wave. Rima, pero kuidaw ka mo ang mga sa second wave mo niya nagpatani na si PNP Provincial Director Byron Tabernilla na kuniguanin na matunugan mga chief of police i-alerto na kuniguanin arugkan papasyaran tulo sa mga tao niya aninda tangani na tabawal narugaan ng mga vote buying. Kundi yun na nga na yan. Dahil mo man yan basta madakop. Kaya kung igwa pa nin mga ultimo ora, igwa pa dyan nin mga na-stock. Sa aga, kuha na yan, expired na. Kumbaga sa bakuna man, dapat luwas pa yan. Pag-arog ka na nakalampasan, sulmok na. Sulmyok. Basta yan tabi mara na monitor niya tungo niyan na informasyon halidigdi sa sarong arayong barangay sa 3rd district na iguanin nag second wave ngunya na pagkaaga. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News, kasabay si Jumel Pablio, DCGB News para sa Desisyon Bicol 2022. Bicol 2022 DZGB Election Coverage. Thank you, Jim. Mga tugang, so that ends our program. Hindi po sa tuya po ang slot sa DZGB Special Coverage para po sa Desisyon Bicol 2022. Taon-taon, mabalik po kami after some commercials sa alas 12 mga bareta. Oras hatol sa inyo ang kampanya at mga Bicolano nagpili na hanggang sa ang mga lider. Desisyon Bicol 2022. Desisyon na magiging panalmunan at hiya sa pag-angat kang buhay sa tahog kang pagbangon gikan sa pandemya asin krisis sa ekonomiya. Oras na sana. Maaaraman ka kung si Isay ang pagtitiwalaan kan mga Bicolano. Desisyon Bicol 2022 at DZGB OKFM Special Election Coverage. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally.